Uba bendikwazi ucula laa ngoma ethi kwaze kwamnandi, it's good, it's nice, ngendiculela. Molweni, sanibonani. Guys, uSibongile ulibangise kwaDlamini ke ukuyothatha okungokwakhe ke. Bonakele ke efika apho fikele khona uNomfundo. Nomfundo mbuzile Sibongile uzofunana apha. Wathi omnye ndizokuthi mama uphetheni. Wathi umfunana uphetheni. Ungathi kanti uzokwenza ingxaki apha. Kanti futhi uze ngento kaNomalanga nokukhulelwa kwakhe. Wathi no, uSibongile enizele apha ibaluleke ngaphezu kokukhulelwa kukaNomalanga. Wathi omnye uzothini Sibongile? Wathi ndizothatha okungokwam. Ndingabafumana phi? Wathi hayi ke basesibalukhulu office. Apho uSibongile ke wahamba ke wahlukana noMfundo ke. uNomalanga yena ubulele ugcina ngesenzo sayizolo somlilo bethi nje bengomakoti hayi bayancedana kumnandi. So ethi ke udikwe yile nto esisisu ngase bakhawuleze benze into ugcina kuthe ucinga senze ntoni. Wathi ke sesingayiqala into yele ntuka ye baby shower. Sibe sesihlukana nento yesisu. Okay ke kwaphela kanjalo ke. Uthe ke saziselela ijuice yakhe kwachiqi ke uNomfundo embuza uba Nomalanga yintoni le nto niyenzayo ninogcina nidlala kangaka ngabantu bakwaDlamini. Dlala ngokwenza udlala ngabantu bakhona unenza itrap. Wathi yabona lo mlilo lo niwenzayo nisazowotha ngenye imini. uNomalanga besazama uziqinisa kodwa uNomfundo wamgcwalisela wathi ngamanyala le nto niyenzayo. But ke okubalulekileyo one day nizowotha lo mlilo. Wamshiya apho into emathileyo ke. So uNomalanga ke uthe siye endlini yakhe wafika ke apho xa evula kukhona kugcina neetshomi kugcwele kudecoratiwe kwenziwa le surprise baby shower ke kuthiwa yi-surprise kodwa ke bebeyiplana babayi-2. Uthe xa ingena ke wangena ke wahaka iitshomi zakhe ebulisa. Then koko wahlala phantsi wabe senikezwa ke ii-gifts. Uthathile yokuqala wafika wabuka ke irompa yomntana eyamenzela ke waneenyembezi because kucaba intliziyo noko okanye isazela sakhe siyaphila because le nto ayenzayo ayikho and akho mntana. Ugciniye wamthatha ke wathatha naye ecaleni ethi kaloku fanele ube happy kule nto esenza apha. Uthi uNomalanga hayi ndikhaliswa kuba kaloku le nto i-cute and okwesibini akho mntana apha and uthando elifumana ebantwini. Ugcina umkhumbuzile uba no, wiba happy because funeka ukhumbule uba senzela ukwenzo apha wena nokwenza into yeni uba mayilunge. So warayithi kuNomalanga waphinda wabuyela epatini kwamnandi ke. After ke ipati sebemkile abantu wabuya ukwenzo xa wafika kukhona i-decoration kunje ugcine kahambi. Ugciniye wahamba sawubona uba ukwenza ubuza uba kwenzeka ntoni apha. Watsho kuNomalanga uba hayi akho nto itheni. Wathi omnye wena ngoku wenza into ukudlula kule kaphetheni into utsho ukwenza. uNomalanga uthe hayi akho nto izokwenzeka wethu emntaneni besisenza nje itshomi zam bezindenzela something. But ukwenza kuye waphazanyiswa yifowuni emxelela into bafuneka eye kwi-press conference ihamba naye uNomalanga lowo. So wabe sesithi kodwa ke le into esizoyenza apha asikayigqibi. So baye bemka ke beya apho kuloo conference yakhona ke. So ufikile kuSibongile xa kanye kuVusi esathetha ke ungene ke sesithi kuPhetheni wena webe ama-designs am. uPhetheni umbuze uba ubekwa yintoni wena apha. Wonke umntu ke bothukile uVusi amehlo ngaphandle luvalo. uPhetheni uthe noba yintoni ofuna ukuyithetha ayondawo erayithi le for uthethe ezo zinto. uSibongile uthe yeyona irayithi ke le apha phambi kwabantu bonke. Ukwenza bemthe ntshoke uSibongile edibanisa u1 + 1 emane ejonga uVusi ajonga unina ajonga uSibongile. uVusi uye waphakama ke zama ukuchaza kuba ezi designs zabo bona ziyi-collective ntontoni. uSibongile wathi Vusi ungandixeleli nge-collective engekho zezam ezi designs nomamakho uyayazi loo nto. Iintatheli ke zibuzile uba unayo na iproof sisi ngile nto uyithethayo. Omnye wabuza uba ubone nini uba zezakho. Babe bebuza ke kwakuPhetheni uba Mrs Dlamini yinyani na le nto ithethwa ngulo sisi. uPhetheni uye waphakama ke nomsindo ethi ungazongibhedela wena. Ukwenza ke indlela amjonge ngayo ke unina plus uVusi unemibuzo cause uyazi uba zangaphenduleke ngeza designs bazithathwe phi ngela xesha zazivezwa. uPhetheni ubuye ke sihamba ne-securities ke bamazizokhupha uSibongile. Bathi bayahamba bayambamba
wanqanda ke unjengayo nokwenza bethi makayekwe. Unjengayo uthe nkosikazi khawume kancinci, make simyeke nontombazana athethe. uPhetheni uyalwa ke uthi not ngoku kukho i-meeting apha, ucelile ke uNosibongile esithi mama uPhetheni ndicela undimamele. uPhetheni uthe if ufuna ukuthetha singathetha nangxaki kodwa not apha esihlangalaleni. uSibongile uthi wena ngoku wawuba ii-designs zam zange uyicinge loo nto wena, ndifuna ukuyithetha ngoku yonke le nto. uPhetheni uye wathi limyile ke ixhala ke koko uqinise nje ubuso. uSibongile uthi ungaziba ii-designs zam kodwa not my voice for ukuzimela. Nina nizixelela uba njengoba nizezityebi niyakwazi ukuthatha i-advantage yabantu abahluphekayo ngoba thina asinawo amagqwetha azokusilwela. uPhetheni umile ke ngelithi Sibongile if ufuna ukuthetha so thethela bucala, yehlisa umoya. uSibongile uvutha umlilo uthi no, uwebile ama-designs am ngeke ndehlise umoya ngekusasa lam. uthi uPhetheni okay ke akafuni ukumamela, mthatheni. Waphakama ke bethuna noKwenzo nee-securities zilapha zizombamba esithi uKwenzo wo. Wambamba ke uSibongile esithi okay kulungile. uSibongile uthi Kwenzo ayikho into elungileyo apha. Bebe ama-designs am aba Kwenzo. Uthi ke uKwenzo ndizayilungisa le nto. uSibongile uthi ayikho into ozoyilungisa, bawebile Kwenzo. Wamthatha kuKwenzo uSibongile phofu ebajonge njani uVusi nonina. Wemka noSibongile washiya uNomalanga ekhedame apho neso sponji sesisu. Asazi ke guys into yoba izawuzala nkomoni le nto yezi designs kodwa ke let's hope uSibongile uzayiwina le case. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.